Saboni nang Agartala. Sabona nang Bisramganj. Saboni nang Kanchanpur. O party mo din na tong plaza. Hasteni thangkrung tongkhor. Piaba nang mani chora oro zaknai purang mo. Kok shanai halong siro khognai hasteni hapong khatan. Choyoi nai tong dinaro chili khora.
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai Jeng joto borok no kaksang meng manna musung layo. Jeng joto no tong thok meng manna ni musung layo. Buskango asoy se kaksang meng tong thok meng sal phai tongo. Nuk ya phana bono poite ui naising tong nai rok a kaksang meng tong thok meng kepleng hawo matong ibai nai ka. Panani pula wa olang mani khorang pananai tanai jotto kha pani takuk tei bukuk sona ang hamjak ma tei chibai roboi tini ni pandawa haina hai lam sok japio norok no jotto na ang belai khe hambai kai tani kok thairak no norok khna mani bagai o pandani bising tui tei amo hai khemang no norok kai tani kok thai no sabrung khnadi srungdi hakhe norok no hamari mannai khunuk jakmani bijap rem nai chi pang sani simi pang tham jora no tui jeng tini salainai tei srunglainai subrai o hawo tei waisa ongkhori phaifru bo o hawo bisi saisa ramoi bubagra wngphainai afro bebak deri phatra rokno bo romoi khabainai bebak matai hamya rokno romoi khabainai bebak bini ari rokno romoi khabainai kereng sawo khe sobui tonibainai borokno yang o hayungo tai matai hamya tonglakha ari tonglakha bini mung hamya sanai rok tai tonglakha soisai khaksang mung tongthok mungbai kepleng angsinai o hayung abo bisi saisani bagai phai o kok thai rok no tei no chung tabo kaham khe salainai srunglainai khnalainai tamo khe resap mung tangsa sakang khanai bokhano tiyar khlai nalaigrana
Khnawi tangdanai kaphani kichingno ang tinini o langmani khorang pandawo mathana sa subra Jisu Kristoni mangkathar bai haina hai kaphang yaphari lamsok japio kiching tinini pandaw ke jeng khnalaiwana te sranglaiwana wansok laiwana smai katalni paithak ni bajap phunuk sakmani bajap rem neisini tangsani smi tangtha jorana teiwi khnawi tangdanai kaphani kiching jeng puila sakang tabo khuk tangai nalai grasna aro phunuk jak mani bichap rem neisini tangsani smi tangtha jorawa tuma seijak tong abona teiwi oro jeng seijak nulayo afru ang suari khoroksano chuknahani ongkhorui phaiman nukha boni yago hakorni surani bai sorni dukhui kotorma tuijak bo a dragon no romui nokha bisisaisa ni bagui khakha a dragon wngkha agini a chibuk bono devil bo hono shaitan bo hono nokha bisisaisa laya sak bo do pharokno te lama kororoi manyana tui khe a swari bono hakoro khikhlai talaroi sil boi rekha nokha bisisaisa laikhe bo srapsani bagui khengui marjak nai amai khe jeng oro seijak nolayo phunuk jakmani bwchap rem neichini tangsani smi tangtha jorawo khnawi tangdanai kaphani kiching rem neichini tangsani smi tangtha bisingo no bisisaisa kokthaino wai nei khujak srama jeng oro nuklaikha khnalaikha o kokthai o beremo rem nei chigo bebagui waido khuk perjagwana khnawi tangdanai kaphani kiching oro tangsao se bisisaisa no teiwi jeng nuklainai tamokhe kaitor waidok mung kholangkha kaisa kaisa kubui no nangphaina swkang bo waibusuk sana nangna kaisa kaisa kubui no nangphaina swkang aboni teiwi bo waibusuk sana nangsokna tei judarokno bo elembago khomani slai omono khokukha o bisisaisa no teiwi khnawi tangdanai kaphani kiching muita narakdi o bisisaisa abo subra Jisu Kristo tehi waisa o hayungo boni bugraha snam phaipru ni mol no se bisisaisa hono tek tokotor bisisni laikhe o bisisaisa abo phainai kwangma poito khlainai rok subra Jisu Kristo no yasaknai rok borok a bisisaisa o Jisu bai tonginai kubun rokno waisa wainei suk kaitor khuktang trungkhe se omo busuk se nangmani kok necheng mawan soklayo haide kiching oro bisisaisa no teiwi waidok bo oro khuk perkha phia oro shaitan bai nibu kok tongo o hawo shaitan tongui hayungno manak sarwi tongo bo o hayungni jepru norjagano manak lai thangui pohor phaiwi sok phaibano tabukni mol nile o shaitan se borokni matai nokha sakani phan gwnang kugrokni bwhaino bono bobagra bo khorok
o hawo boni phan boni koplok mungmang se kebleng knawi tongnai khapani kiching o hayunga tabok shaitan belai ke koplok itongo belai ke hos ingdi bo norjak kese bisi saisa chengjak sinai bo phiok jak phruke bisi saisa se gurui amphionai kiching shaitan khajak kise bisi saisa phaibui mannai aboni bagi o hani shaitan je kephano norjakna nangnai sobrai Jesu Kristo o hawo bugra hasnam phaina sakang borok salaibayo o hawo khaksangmung tobona bagi baikhe teibu sa salaimano nei borok wan sok lai kokrok chablai baitrengo amhaike sing nok lai tong sine mokol baithang samungo chugya rokno srapsani bagi tongnai aboti rokno teibi borok rok wan sukbayo jorar horlayo olo okhe hayungni asu bebak tangtui raida tongmarok Kristoni arini yago sogui baisinai hake bo khaksangmung rawi manglak bebak samungno sasarawi manglak bo seba mannai male sobrai Jesu Kristo simise sobrai Jesu Kristo boni bugra hasnam phaipru bo abotrokno sarawi mannai sasarawi mannai srapsani bagile bo je khaka tui khlai mana abo hai noklaibana jeng a je chokhawo kaitor bai tonginarogya a tekto kotorni jorabo khobjaknai borokse aborang noknai bo yokpruole kaham kereng kebo matonglak nei mawan sugo belai kirima singsangnai a shaitan bo a dragon no romui bisi saisani bagi kha nei jeng thaisingo khok tanglai mani abor tei jeng tabok wan suklainai shaitan ni phan kisawi phai tongkha a romui chopnai shaitan no chopnai ahaina suari asuk phan ganang rok sengya abose a dragon no romui bo chopkha bo chobui roijakha seba hone dragon to okorno biang noklai hamale smai katalni juda bisap tangchuku te smai katalni ne phunukjak mung bachap remchini ni tangsni ni smi tangchuku jorao chung okorok no sijak noklaibo hakor ni oro chung thaijing noklaimani abono tewi chung tabok wan sulainai abo horni legya horni kundurya chung abo remni chini tangchi wo noklainai abo thak phlaiya kuthuk se anai bomo humle o hakor ashike kuthuk thase thak phlaiya kuthuk bo srapsani bagi khengui marojaknai nechung khok tanglaimani abono tewi chung tabok wan sulainai tamo ongui kaitor shaitanno waisa romui khai chobuile phiogui rophinaina har hinung made mawang sukha kising kaitor shaitanno khanai bisi saisani sakang abose bisi saisani olo khengui rophionai phu kaitor bono khengui phiok mani bisingo boni nahormung kororma tongo nei mawan sugo abonu shaitanno teiwi jengjal kotor tamo ongui kaitor abo hai ke shaitanno phiogui rona nang nei bokhawo angle sungmung ka kajago chini thani tabok suda sijagyakho nukjakyakho kaitor sayakho abotui haikhe kaitor kwbangma bising samung tangui tongo narigui tongo abo salsa pasabonai nukjaknai sijaknai khnawi tongjanai khapani kiching bo chungno asukno sawo poito bai tongdi poito bai himdi nei khnawi tongjanai khapani kiching nang sobrai Jesu Kristo no poito khlaidi te poito khlaimani bisingtui himdi bo asukno nayo Jesu sawo angno lama angno kubuite angno mothangnai nang tini bono poito khlaika hangkhe nang mothangjaknai nang langma mannai kiching Jesu ni yakrom itongdi changkai torni thanibo bekhano yafaso guirona
नांनाय हाखे जों साइमान लायनाय जे काइतर ख्लाइमानिनो सय गोबै काहा नै किजिं जेसोक जों जाल कतर फाइबै दंफ्रोबो नों बनि थानिबो बोखानो बेरा सकै मानो बदनो मथांनाय फियकनाय किजिं निनि लांमो जों जाल सक फाइबै दंगै मानो नों पयतो ख्लाइ जिसुनो ब नौरि मान आबनो जों बनो पयतो ख्लाइ बनि थानि बोखा बेरालाय सक वानि नांनाय आबसे सय पयतो बोखा बेरावै पयतो ख्लाइ सक मं खनावै तंगनाय खाफानि किजिं जों अरो तब खुक टाङै नालेबानो फनुक जाकमानि बचाप रेम नैजिने तां ब्रैनि स्मिथ तां डग जराव तमा सैजाक दं किजिं अरो जों सैजाक न लायो आफ्रु आं आसुक फां रक नुखा आरो आसुकै दंनाय रक नबो नुखा बरक बुस थमना बागैबो बेरजाखा काइतरनि कक टे जिसु सिरमानि कक पिरमा बाय बक हरक तानजाकनाय रकनि फलानोबो आं नुखा बरक आ याब्रैनो खुलुमया बिनि कायानोबो बरक खुलुमलाया गोजा बरक तालिखाव एबा यागो बनि मारिनोबो बुजाकिया गोजा बरक थासा खा हाखे ख्रिस्ट बाय बाक्सा नखा बिसि साइसा निबागै बुग्रा ओङै दंखा ते गोथै दंनाय रक नखा बिसि साइसा लाया साक थांसाग्लाक आबोनो बैला गोथै रकनो मथाङै तिसाग्रामानि सुकां मथाङै तिसाजाकनाय रकनि बिसिङो खब जाकनाय रक बरक हामसाजाक बरक काइतरनि बरकसे बरक ते थैना नांलाखा बरक काइतर बाय ख्रिस्टनि अस्ताय उन्नाय बरक नखा बिसि साइसा बबाय बाक्सा बुग्रा ओङै दंनाय निच्चर सैजाक नगलायो खनावै तंजानाय खाफानि किजिं टेक्टक कतर निच्चरावो कबांमा बरकनो ख्रिस्टनि बागै थैबायनाय बुथार जागबायनाय ताथार जागबायनाय सुथार जागबायनाय खनावै तंजानाय खाफानि किजिं टेक्टक कतर आबनि सकांनो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बनो पयतो ख्लायनाय बनो यासाकनाय बनो हामजाकनाय बेबा पयतो ख्लायनाय रकनो मथानो मल फिलि तिसाइतलानाय कथांथो तुइनो कबांमा बरक माथांनाय जुखावो आबो पाइखां खिनो टेक्टक कतर फाइसक फाइनाय आ टेक्टक कतर कबांमा बरक रक जिसुनो बकया जिसु सातैतंग या पयतो ख्लाइया नरनाय आबरक आ टेक्टक कतर सगैनाय ओ हावो हाखे आ बरक रक कबांमा आ जरावो बोखा किफिल बायनाय फियाबा आ जरावो ख्रिस्टनि आरि आ जिसुनि बरक रकनो ताथारबायनाय सुथारबायनाय कबांमा बरक जिसुनि बागै माथैबायनाय तामखे बरक ख्रिस्ट बाय बाक्सा बिसि साइसावो मा तङै बायनाय आ बिसि साइसावोनो तङैना बागै आ बरक रक बिसि था खाकसा टेक्टवो मा सैबायनाय खनावै तंजानाय खाफानि किजिं ताबकनि अ खायरक जाकमानि मलनो मा लाइसै गाहाम कुक मल ताबक जिसुनो पयतो ख्लायखां खे आ टेक्टक कतर खब जाय यक्खा ताबकनि मलनो जिसुनो पयतो ख्लाइया जिसुनो बकया आ करक ओंखां खे टेक्टक कतर मानजागिसनाय आफ्रु नों जे सुकफानो बोखा किफिलि हायफानो नों अ बिसि था खाकसा टेक्टक कतर थाक जाकनले नों मालायसिनाय आफ्रु कथां टंमासाय थैमानि न हागोगो आबो हायखे मा होनाय बरक रक आ बिसि था खाकसा बेलाय किरिमा सिंसांनाय आफ्रु कबांमा बरक रक मासे मनुंया अंबायनाय बियारा सियारा बाय मामन जागबायनाय बांला कतरक फायनाय सालताल आगिनि जोंतै जोंलिया खासिनाय तामखे आ बिसि साइसा बेलायखे टंथकमों कपलोंनाय आ बिसि स्नि टेक्टक कतरनो पारोंखांखे खातुंमों टंथकमों खाकजांमों कपलोंनाय बिसि साइसा अ हारसाकावो ख्रिस्ट बाय बाक्सा बरक टंबायनाय बिसि साइसावो जे बरक रक बिसि स्नि टेक्टक कतर सैजुकनाय जिसुनि मंगै बुथार जाकनाय आ बरक रक
Jisubai matangjak phinai pitor bisap kangnei remsani tangni chiwo chung swijak nolai kijing kok kotor khe haise o kokno sidi elembakni kok diari no khoroksa phano saichung swaiwi sai manya omai kichung aro swijak nolaio kaitoni kok thaino borok khoroksa je musong tuikhe sakha ka tuikhe swaiwi sawi manya omai kerosung swijak nolaio pitor samani kokno asuk phang abo soi aro jeng asuk phang hai nolai mani kaitoni asuk phang abo soi bokrok choljaknai rok bo soi ne subra Jisu Kristo bo soi ne kaitoni kokthai bo soi ne yabrui bo haine soi ne kaya bo soi ne yabrui ni kaya bo haine soi ne borokni tarikharok yak rogo bujakma akorok bo haine soi ne tabo o bisi saisa bo haine soi ne omo beba soi mangjase bisi saisa ne bisi saisa abo bisi sainiya abo molbrum tongplainai hingkhe kaitor sakhamung nei ang makhakao abo molbrum tongnai ha nei kaitor busuksa bisi saisa neise bo sao abo soi bisi saisa no oro kaitor borokno tornai thangui basa mungno Greek kok bai anastasai hono busa gnangui thangui basa mung abo khnawi tongnai khapani kichi subra Jisu Kristo mol philei tisana phaipru kwbangma borokno bo busa gnangui no kathai rokno busak rowi jeng sasa busak rowi bo mathangui tisanai haki ang asuk phang rok nukha haki aro borok asukjak naichung thaichingo khuk tanglai mani abono tiwichung tabak wanslainai okok thai simina asuk srai ya borok sarok bu oro chung borok ni nokmani abo sbarok klai abono tiwichung wanslainai tabak omo puila thangui basa granai rok angwana nei angle ma wansugo Simon yakiching nangla sabo nei wansugoi tongkha angle wansugo omo puila thangui basa granai rok no angwana puila thangui basa gramung Jisuni simi chengo amoni ulo khemul philjakmung hake tekto kotoni paithak phaichingo khe kaitorni borokbo thangui basa bainai tei yabrino khulumnai rokbo thangui basa bainai tamokhe a yabrino khulumnai rok thangui basa mani abo bus thumjakna bagui thangui ma basa mani sengnai tei smai ksamni kaitorni borokbo thangui basa bainai chung akokno biang nuklai hamale Daniel bisap rem chinaini tangsani simi tangnai jarao chung okok thairokno swijak srai ke nuklaio hayong painai kha o sangsar painai kha kaitor bai sekmai paijanai kha Kristo bu painai kha kathai rok bu thangui basa baisinai kaham rok bo te kaham rokno baisa hamya rokno baisa khe bo khaksinai suba mala kaitor sakaksinai kaham bai hamya no borok joto pai phlaiya thak phlaiya hawo ma tongi baisinai kaham rok khe ba kaha kwrung khe pai phlaiya hawo ma tonginai borok hamya rok Jisuna poito khlaiya rok borok butharnai rok tongmung sitra tongnai rok kheba a pai phlaiya thak phlaiya tek tobo ma tongi bainai khnawi tongnai khabani kichi nang o kwrung nei thai bisingo nang bor tonginai kiching tabuk no jora kaham nang wansukdi nang biang tonginai ang sanamo chong kiching o thak phlaiya khak sangmung pai phlaiya tongthokmung arano nang tonginani khlaidi tamokhe muitanarokdi aro tonginani lama subra Jisu Kristo simise bono karite kebo kre aboni bagui chung Jisuno poito khlaina nango kijing nang subra Jisu Kristo no poito khlaidi bosinano aro tlangi mannai tei Jisuno poito khlaiya borok rok
borok hamya kheba thak phlaiya tekto pase pai phlaiya tekto ma tongi benai kising nung se ayang thak phlaiya khaksang mung tongthok mung hawo tongi nai nini mapha takhobukhuk nok sunok arini jaiti khusti tongkho kiching borok ni bagi bana wan sokdi awon bagi na borok no bahai khe phirok rowi nung tongma phaising na hormano abono nung sakthardi abono no jeng saktharna nangnai kising tekto kotonni kaitorni borok bai smai kasamni kaitorni borok o hawo Kristo bai baksa tongbanai motha bobai Jerusalem katalo tongana khrami tangani khabani kiching jeng a ha katal bai nokha katalo ma tonginai subra Jesu Kristo bai je bono poito khlainai rok aboni bagina jeng bono poito khlai bobai tongna nangnai khrami tangani khabani kiching Jesu se lama chokha thanani kaitorni arot soguinani nangbono poito khlai tongdi jengtini asukno khna laikra siwana yago jora kabang krikhaba aroma pairo laikra sinai buskani pando malalai phisiwana afrasung boni kok thairokno salai phionai sranglai phionai te boni hamari yasaklainai kaitor nungbai tongnang sithung hambai khabani kiching belai ke hambai o pandano nai tomani bagui te kaitorni kok thairokno khna rogui srang rogui tomani bagui nono belai ke hambai jengtini ni pandani bising tui kwangma kaitorni kok thai kaham rok khna rogui manrok laikha panda paina sakang tei kisisa tini khna laima rokno muito khlaiui pandano jeng mothak laiwana nangbono naisingui tongmani nogya phano poito khlaiui tongmani nini bagui a bisi saisani khakasangmung tongthokmung nono naisingjak tabok nang aro sogui sinai aro tai kapmung tonglakha aro tai mokmung tonglakha aro tai wanama kirima hanma tonglakha aro kaham simino kaplang angui tongsinai subrai bai thangse aro bubagra angui hayongno naikolui tongsinai tiar angsidi bono naisingui tongsidi bo achom sake phaiui bono poito khlaiui naisingui tongnai rokno bwsak slaiui tisaui tlangana je borok naisingui tongui manliya phainai hne khnaui phaijak ya angui bwkha theiui tongnai rok bwkha thuui tongnai rok borok klangui thangjaknai aboni bagui ang haina hai kok kusaro bono naisingui lamjagui tonglaibana hari okok thairokni bagui chung tabo kaitorno hambai lainai tei suriui pandana mathakma bwkhak thanglaisionana surinai afa kaitorno belai ke hambai nini kok thaini bagui nini kok thai chungno haina hai tinini pandani bisingtui bwkhao tongthokma khatungmung romani bagui nana belai ke hambai afa kaitor tini khnamani nini kok thairokno chung bwkhao choi narikmanani chubadi tamni hinba bwskango bisisni tekto bai tekto kotor phaiui tongo aboni swkangno nangchuno mukphli kaisa bisingo tisaitlanghnai chungnini logeo tonguinai bisisni tekto bai tekto kotorni yagulo bisi saisa romui nang bubagra angnai aro hamya hanmani tonglakha khaksangma tongthokma singse kuplang angnai chung aro nangbai tonguinai opana naitonai jotoni ni busarokno aro nangbai ma tongnani talikha kaham rojadi apha surima jisuni mungbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk sung jottono o pandano naitomani bagui chung panda orono muthaklaisnai bwskani panda haina hai malai laifinai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonglasi hambai haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha e horjlai khapangni kiching haidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remnoichini tangnoio bisi saisa jora saboromui khajaknai hinkhamung e yabroi B. Dragon C. Diary D. Soitan Khapangni kiching
O sungmari saklaimung khenapongni damsni bisingono jungno A, B, C, D bomo ongnai sahorbai jadi jini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung ni kumabo si rohorke belai no hamnai nung o pandano jajakna hane kha khlayo jungno miss call khlaidi hake nung bo apply ngai manwana जों sak sakno बैबाय मंखोजाकना मुसुं लायो मैतक थाइजाकनि मुसुं लायो एलेम बाक्साओ काइटनि सामं थाइदि हाके बरदक गदो मारमै गथां तंसाक नना मैतक थाइ तंबायबाना Sensar semia, choka semia, nengle bebag ni bogra, no manai, chengle ham takha, nengle chini yafa, hamba irvaya no kaito, hamba irvaya. Hamba irvaya no kaito hamba irvaya hamba irzawa
no na mai chừng nó tông na kha này thop ma o sing ta ro chừng nó nâng lên tu kha ham bay rư sao ni kogro khna wi tong khe chengle be bag no manai sansar theibo chini kholale ei playa lang mano manai hamba ru baya no no kai to hamba ru baya hamba baya no kaito hamba baya hamba rizao no chini o kaito hamba rizao no chini o kaito no khabai sansar no samai chino tong na kha nai thop ma o sing sa ro chino nang le tu bu kha ham bai rư